Hola amigos numismáticos, el día de hoy les voy a enseñar el sonido de la plata para que no se dejen engañar. Escuchen. Ahí viene otra de plata. Cuando escuchen eso es plata, amigos. Si escuchan otro sonido extraño, nada de nada. Plata, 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 plata. No se dejen engañar, amigos. Se dejen engañar porque hay unas monedas que son igualitas, pero tienen otro material. Son de níquel, de acero, de otro material, de tuxteno también, que la están fabricando así, las de oro y plata. Entonces no se engañar, amigos. Muy pendiente con eso. Vuelvo otra vez con el sonido. No se dejen engañar. Gracias.